Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. Tayo, yuk! Lantai! Alright, go! We're blowing the bridge! Get up! We're blowing the bridge! Oh! Untuk anggota KAP 10, sementara ini ada 6 personel, dikarenakan sebagian masuk kerja ya, jadi nggak bisa dipaksa. Mungkin kedepannya, minggu depannya, bulan depannya mungkin lebih banyak. Untuk sementara ini cuman baru 6 personel aja yang bisa ikut dalam Sukir Cigangsa. Sejauh ini persiapan cukup bagus ya, walaupun ini yang satu masalahnya dari dulu ini selalu molor waktu. Iya. Nah, diusahakan kedepannya jangan sampai begitu, dari jam 8 sampai 3 jam saya nunggu di sini. Mungkin mudah-mudahan kedepannya 1 jam lah. Nah, untuk lambat waktu lanan ini jadi menghambat untuk supir. Harapannya untuk kedepannya pihak dari PRP sama KAP 10 lebih baik lagi, lebih solid. Mudah-mudahan dalam ini menjadi ajang silaturahmi, olahraga, dan lain-lain sebagainya. Untuk PRP sendiri, Spring 717 berapa personil sih? Kalau kemarin di daftar list itu sekitar 15 personil, cuman yang baru merapat 9. Nggak tahu, mungkin ada dalam perjalanan atau ada keperluan mendadak. Yang jelas 9 personil sudah terjun dari Ragam 717. Nah, untuk api sendiri, unit yang digunakan, Pi? Masih spring. Masih spring apa ya? Masih spring. Spring. Untuk GBB, kenapa nggak digunain, Pi? GBB sudah dilempar sama Kang Bokir. Asik. BU udah duit. Harapannya semoga kedepannya di Ragam 717 makin banyak personilnya. Istilahnya olahraga ini menyehatkan, juga memupuk silaturahim ya. Kebetulan PRP sekarang jarang berkumpul, tapi dengan adanya olahraga seperti ini, alhamdulillah masih ada kegiatan di darat ya. Nah, sekarang kita lagi sukir di hutan ya, hutan lindung di tengah kota Purwakarta. Ini kebetulan saya bikin sendiri. Iya. Karena harga airsoft sekarang udah saya bikin sendiri aja. Iya. Coba-coba. Nah, ini untuk FPS-nya sendiri berapa ini? FPS kebetulan ini bisa disesuaikan. Jadi tinggal ganti spring aja. Kalau misalkan mau rendah, gampang tinggal dicopot. Iya. Kalau misalkan sekarang lagi sukir sama anak-anak spring, saya pakai spring yang pendek Yang pendek. biar FPS gak terlalu kenceng. Nah, sebenarnya ini kalau rakitan seperti ini menghabiskan berapa dana nih, Kang Iman? Kalau dana gak seberapa sih kalau buat bahan-bahan, tapi paling buat risetnya itu yang mahal. Risetnya. Jadi kadang-kadang kan bikin ini gagal nah, di situ. Tapi kalau sekali langsung jadi ya murah, ya udah nyampe 1 lah. Siap. Nah, ini terakhir manfaatnya olahraga seperti ini, Kang Iman, menurut Kang Iman gimana nih? Olahraga airsoft. Jadi di olahraga airsoft itu komplit gitu, semua ada. Kita lari. Jadi walaupun kita gak mau lari, ya kita harus lari, soalnya posisinya kita
lagi perang yang mau disampaikan kepada teman-teman, khususnya teman-teman dari KAP 10 nih? KAP 10 lebih kompak lagi deh. Ayo kita kompakin lagi olahraga Siap. ini. Oke, terima kasih Kang Iwan. Oke, siap. Bapak Gulantung, kenapa? Hit, Kebanyakan nyamuk ya yang menyerangnya. kejamat nyamuk, Iya. kebanyakan nyamuk ya? Ini sakit nih. Aduh, Di Borondong. aduh. Terus ini gimana nih untuk langkah ke depannya? Untuk langkah ke depannya harus siap giat selalu. Oh, giat. Ya. Nah, Pak Gulantung sendiri ini dari mana nih? Dari Cikampek. Cikampek. Ya. Nah, untuk teman-teman dari Cikampek ada berapa personil? Ada 7 personil. 7 personil ya. Ya. Nah, ini kalau olahraga ini menurut Bang Gulantung seperti apa ini? Ya, untuk menyehatkan, untuk semangat gitu, untuk memperpanjang hidup lah. Mempanjang hidup ya. Iya. Ya, alhamdulillah kita bisa bersilaturahmi dengan teman-teman ya. Ya, banyak teman. Satu musuh kebanyakan 1000 saudara masih kurang Oh, gitu. masih kurang ya. Nah, aku tersenyum Ataupun di dalam. pesen-pesen buat teman-teman PRP. Ya, buat PRP harus selalu siap, kompak selalu, ragam 171 dimanapun berada harus tetap solid. Siap. Terima kasih. Di Papua ada yang sana bodoh dan lumayan. Kang Haji, udah hit. Udah, Ah, tapi alhamdulillah alhamdulillah. silaturahmi dengan rekan-rekan semua bisa berkumpul udah sekian lama. Tak lupa salam olahraga, salam ragam 77. Nah, ini untuk unit yang digunakan Kang Haji menggunakan apa nih? Ini saya Baretta K2 9598C. Standar lama sih. Standar lama. Tapi lumayan. Kalau kena kepala, letak bentol. Untuk FPS sendiri nih berapa nih? Apa sih kira-kira 2,5? 2,5. Hmm.